Kasang a mungga madat hkam la nga nu wa hpunau ni yawng a ntsa, Karai Kasang kaw na chyeju hte hpring nga u ga. Ndai chyeju shakawn mangai shata ten hta, asak chyinghka, chyeju chyinghka ga baw npu hta e matut nna ndai mungga hpe n-gun lagaw la ga ngu na ga saw mayu hku re. Ningpawt Chyum Daw hku na, Jaw Jau laika daw kaba 23 kaji 22 hpe hti na nngai. Tinang a yi hkauna hta ngai ai nai mam shu la yang, n chut n naw hkan na atsai awai dan la lu na n rai. Hkawling hta na ngam ai nlim mung gut la lu na n rai. Dai gaw matsan mayan re ai ni hte hkrung lam manam ni a matu ngam da lu na rai myit dai. Ngai gaw nanhte a Karai Kasang Yehowa rai nga nngai, ngu wu ai. Karai Kasang a mungga hta Israela masha ni gaw ndai mangai ta nai mam shu la shaloi hta, yawng hpe n mai dan la kau ai, atsai awai dan nna, hpa mung n ngam da ai sha, atsai awai dan la kau na hpe Karai Kasang ahkang n jaw ai. Da sang nai mam shu la shaloi, ngam da ra ai. Tsabyi si, tsabyi sun kaw na tsabyi si di shaloi mung namsi ni hpe ngam da ra ai. Kadai a matu da, matsan mayan hkrum ai gaida, jahkrai ma hte e malet nhprang ni a matu ngam da ra re. Dai gaw, hpa baw hpe sharin ya ta? Nambat langai, Karai Kasang a galu kaba ai, mai kaja ai myit masin hpe shaleng ya ai mungga re. Nambat lahkawng, hkam la lu ai shaman chyeju hpe tinang a matu sha ngu ai tinggyeng myit hte asak hkrung ai n re sha, shaman chyeju hpe hti sawn nna, matsan mayan hkrum ai wa a matu mung, shaman chyeju chyinghka hpaw ai asak hkrung lam hpe sharin ya ai hku re. Nambat masum hku nna, ndai kaji kadun ai matsan mayan hkrum ai ni hpe n gawn n sawn n galaw ai sha, n malap kau ai sha, chyeju garan ai hku nna, mungkan ntsa hta Karai Kasang a hpung shingkang hpe shaleng na matu sharin ya ai hku re. Ruhta laika daw kaba 2 hta e, Moba num rai nga ai Ruhta gaw, Boza a hkauna hta e mam angaw angam ni hpe hkan lahkawn rai nna, kamoi hpe e madi shadaw bau ai ngu hpe anhte mu lu ai. Rai gaw, ndai maigan num rai nga ai Moba num gaw, Yuda mungdan de du shaloi, grai tsawm htap ai, Karai Kasang a mai kaja ai myit masa hpe e shaleng ai, ndai lai tara hpe e shi hkam la nna, masha wa a hkauna hta e nai mam angaw angam hpe hkan hta hku re. Shaloi ndai Ruhta a myit masin hta e kaya ai lam shi n nga ai, mara lu ai ngu ai hpe shi n hkam sha ai. Hpa majaw da, shi gaw ndai Karai Kasang a grai mai kaja ai myit masa hpe e sharin hkam la nna, tatut shi nan shagrit shingnyam ai myit masin hte nai mam ngam ai hpe e hkan lahkawn ai kanu kana re ngu hpe anhte mu lu ai. Dai ni, anhte a asak hkrung lam hta mung, Karai Kasang a mai kaja ai chyeju tara hpe e hkam sha lu ai ni anhte rai yang, chyeju chyinghka law law hpaw ai ni anhte tai ga, ngu nna n-gun jaw mayu hku re. Hpakan ga gaw e anhte yawng chye ai, lungseng nhkun kaw na shingbut hpe e ru ai shaloi, dai kaw e angaw angam lungseng ni hpe e hkan tam nna, dinghku hpe e de, dinghku hpe bau ai, ye mase tam ai masha law law hpe anhte mu lu ai. Rai timung, kawmuni nkau mi gaw, tinang a shingbut hpe e kalang sha lungseng tam nna ru kau na, shanhte lahpawt ai. Mai byin yang gaw, shanhte kachyi mi pyi shingbut kaw e lungseng lawm mat na hpe shanhte n ra ai. Wang, shanhte a kawmuni wang kaba ba kaw e signboard ni ka shakap da ai. machyu jaw ya, ana makat ya ngu ai hku nna, grai shim ai, grai shangang ai hku wang kum nna, grai shim ai hku na wang kum nna, ndai zawn rai na, hpaga galaw ai company ni hpe mu lu ai. Ngai hku na hkam sha lam gaw, ndai company ni gaw, lama wa Karai Kasang a ndai mungga tara hpe shanhte chye rai yang gaw, shanhte mung tinang a lungseng nhkun kaw na shingbut law law hpe e, matsan mayan re ni hta la mu ga, tam sha mu ga, ngu nna, law law shanhte hkawhkang jaw nna, law law chyinghka hpaw na rai nga ma ai, ngu nna hkam sha ya ai. Tsawra nu wa ni, dai ni, anhte a mungkan ga gaw matsan mayan hkrum ai mungkan ga re. Rai timung, kamsham ai kashu kasha ni gaw, ndai matsan mayan re mungkan ga hta nga pra nna, Karai Kasang kaw na hkam la lu ai shaman chyeju ni hpe, tinang tinggyeng a matu n rai, Karai Kasang a hpung shingkang hte Karai Kasang a myit masa hpe e shaleng ai, sakse hkam ai kashu kasha ni tai let, shaman chyeju chyinghka hpe hpaw nna, masha law law hpe e chyeju garan ai ni anhte tai ga, grau nna, dai ning na, 5 shata, chyeju shakawn ai ahkying ten hta, tinang a kun hku dum nta hta hkam sha lu ai shaman chyeju ni hpe hti sawn let chyeju shakawn ga, rai timung, dai hta n hkring mat ga, Karai Kasang kaw na tinang hkam la lu ai shaman chyeju hpe matsan mayan hkrum ai ni hpe e chyeju chyinghka hpaw nna, jaw garan let Karai Kasang a sakse tai ga. Dai ni nu wa hpunau wa, Karai Kasang a lata kaw na shaman chyeju gade hkam la lu ai ngu hpe, htingbu wa chye yang she chye na re. Rai timung, nang gaw Karai Kasang a kasha teng ai rai yang, shaman chyeju hpe nang hti lu na re, hti yu na re. Ndai zawn shaman chyeju hpe hti yu nna, tinang a kun hku dum nta masha ni hte chyu sha chyeju shakawn nna hkring mat ai wa n re sha, chyeju hpe garan ga. Mahte laika daw kaba 22 kaji 39 hta e, na a htingbu wa hpe na a hkum hte maren tsawra u, ngu ai mungga hpe mung dum ga, re majaw, dai ning na chyeju shakawn ai 5 ta hta, anu wa ni mung, Karai Kasang a ndai mai kaja ai myit masa hpe shaleng ai mungga hte maren, tatut asak hkrung let Karai Kasang a hpung shingkang hpe sakse hkam ai ni tai ga, ngu nna mungga hte karen kachyan n-gun jaw mayu ai law, yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga.